Oi, Ki, Ki, Ki. Oi, paja itu tu. Tu? Ado awak sasain gitu tu, awak sadang karajo, Bang. Hah? Siko yang kiro dang, ah. Nah, siko yang tu. Tahu den dah, Bang. Bang, subuh iyo, Bang. Assalamualaikum. Tadi dah. Kamu yang apa? Dok, dok. Oi, oi. Assalamualaikum. Yuk, salam. Terus. Udan karajo tukang patang. Bana? Karajo tukang patang. Iyo, nak? Ndak, awak ndak ado. Tukang, ah, mungkin aja tukang dah. Ha, tu ah, awak karajo tu ah. Gedung tinggi lah, PLN. PLN. Apa ketua? Apa dulu tu? Ah, tahu di sebelah tu dah, ada orang bangun juga situ. Nak gedung tu loh, sebelah tu. Kalau ke PLN, kerja PLN ni. Oh, iya, bisa tahu, ya PLN tu tahu tak apa? Ndak, ah, sebelah tu. Bawah tu ada orang bangun, cik. Ku dah dengar. Ah, ih, kurma, kurma dah. Dah, ngasko sekali nampak sko. Kos ko? Oh, kos ko dah. Awak asli Riau. Tu ngasko dah. Kuliah kampus tu. Tu kos ko, ah. Tu dapek cerita kos, dapek ko ni. Oh, itu. Ku nan lai agak mahal ni awak kan. Iya, iya, aneh. Ah, ndak, masuak, masuak lah, ya. Masuak lah. Eh, iya. Alah, ndak. Masuak lah. Eh, masuak. Oh. Ada, ada. Ni ada. Ya. Duduak lah, duduak lah. Duduak sebelah ni. Eh, dah. Kawan datang. Ah, iya, kok datang sini dah. Ayo, dah, eh. Ayo. Pi. Tu ah, nyo tibo muko mah, sagan nak bawa, Miang. Sini lah. Sini. Lah, eh. Eh. Wahyu. Sekolah. Kau baduo sekolahnya? Ya, kalau kami baduo sekolah dah. Lain mana? Kadang, kadang mah baduo. Ya, iya, rumah peninggalan nenek ah. Basah-basah kolor dah, bukan sudah rumah aku sih. Iya, lah, sesuai sehari mah. Kau nak. Lah, kuliah siko. Ya, apa siko mah? Eh, semester bara kuliah dah? Baru masuak ni. Oh, sudah tinggal dah dia. Iya. Jurusan apa? Jurusan apa? Wah, siko jurusan BK. BK? BK, BK jurusan plat nomor dah. Jurusan BK. Plat nomor dah. Beda dah, beda. Dah karajo lah. Dah lah karajo. Ah, kami mandiri karajo. Ah, karajo lah. Kuli bangunan. Kuli. Karajo kuli. Karajo tu, tak tebu. Kuli. Eh, bawasan. Bagarah. Jam bara gua lah dah? Malam, siko jam malam. Ya. Jam 9.30 lah. Baru lah tibo lah, sasik lah. Oh, malam. Ni garah mah, tunjuak, eh. Jalan ka ma-ma, tunjuak. Sasik lah. Lah, dah mungkin nak jalan ni, betul lah. Sasik, dan belok subuah. Gua kidem, oh. Bantu, pesek. Nah, situ mah dia kuah. Eh. Ah, iyo ka mano? Ah, tibo jam lah, ndak bisa sobok ko. Minyak, ah, tibo merah. Minyak, minyak siko, aduh. Inyo lah urang sih. Dah. Ah, dah. Ah, pang tanyo cek dah. Tanyo apo tu dah? Kos Putra Melayu Tangah mah. Eh, hai nak kamari jalan dah. Sasek dah. Ma? Dulu ujuang tu ah, belok kida, belok suruak. Jauah deh. Jauah dah. Itu ah, siko ah, namo siko. Ujuang Tanjuang namo siko dah. Lah. Iyolah. Iyolah. Sini lah. Iyolah, tunggu lah. Eh, nah dah. Eh, rencana ka manitiak dah, eh. Ka mancaliak tiak dah. Tiak. Yo. Ya. Ya. Ba, Diak? Diak, ba? Pang. Ah, sakik, ya, tu, so. Mak, ah. Ma, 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 Diak. Tu. Pantai. Wah. Pak, iya, Pak. Yo. Tasenggol ati, ya. Bonda. Ba kajadian di, Nak? Di ati ku, Pak. Sadang bonda kan nyo. Main-main jo kawan. Ah, tu ndak sengajo. Tasenggol. Eh, iyo. Iyo. Akan datang hati-hati, yo. Iyo. Wah, minta maaf lah, Pak. Kalian nak bana? Ka pai cari kos, Pak, rumah kos. Ah, tu. Di Depok ni, Melayu Tangah. Tu, tu, tu mah, senggol. Lalu ambo parah-parah. Iyo, Pak. Iyo. Ambo ampati batuang. Ubek sih. Makasih ya. Pak. Eh, tibo Edi. Iyo, barang tu.